Ne haber sen hocası günahkar? Kan, şiddet ve cinsel içeren ahlaksızlıktan hoşlanıyor musun? Tabii ki hoşlanıyorsun çünkü bu yüzden cehennemdesin. Ama sana buradan daha da iyi bir yerde kalabileceğini önerseydim ne derdin? Evet, nasıl olmuş? Çok komik, ben neşeli diyecektim. Bak canım, bir süredir cehennemde aktif değildim ve herkes de beni radyo programımdan hatırlıyor. Ama sen bu görüntülü ve simli kutu reklamında ısrar ettin. Bense biraz eğlendim. Hay, bu asla olmayacak. Eğer kabuğuna değer veriyorsan sessizce izle. Selamlar sana Zeschiel. Ah, aslında ben dürüst bir adamım ama lütfen tahmin et. Bulmacalara bayılırım. Biliyorum, uzun zamandır ortada yoktum. Eminim hepiniz merak ediyorsunuzdur. Oo, lezzetli. Cesaret dolu son bir savunma gecesinden önce tebrik gösterisi. Bu asil ruhların kendi aralarında bir bağ kurduğuna tanıklık etmek şaşırtıcı oldu. Adem, ilk insan sıradaki ölür. Alistair, tanıştığımıza memnun oldum. Bu büyük bir zevk. Senin lanet hayatını bitirmek üzereyim.